Naimbag nga malamking nyayo, time again for our Ilocano word, and let's have another Ilocano word while I'm cooking sinigang. Our Ilocano word is sabali. Sabali. Sabali means different, other, another, different, another, or other. Let's have examples. Kaya't ni inang ko nga agluto akti paksiw. Kunak kinya na ke sabali ti kayat ko nga sida. My mom wants me to cook paksiw. But I told her I want another. What? But I told her I want another ulam in Tagalog, or I want another dish. Kaya't ni inang ko nga agluto akti paksiw. Kunak kinya na ke sabali ti kayat ko nga sida. Adda sabali nga nagan kun, mama. Adda sabali nga nagan kun. Ano? Ulasa. Ay, naku. Nagluto akti sinigang, mama. Nagluto akti sinigang. Apay sa balimot nilutom. Dayjay ti kayat ko nga si daen. Last example. Napanak jay birthday party di kalman, mama. Kadwam ni Bet. Haan, jay sabali nga gayem ko ti kadwak. Jay sabali nga gayem ko ti kadwak. Jay sabali nga gayem ko ti kadwak. Kadwak ni kulasu. Ni kulasu ti kadwak. Kulaso lalaki dyay. Kawan So, that's all for our Ilocano WOTD. Day talaeng. Uy, help tita. Come on. Say day talaeng. Day talaeng. Kunam kinyada. Nalpasen. Come on. Here. The camera is here, yo boy. That's all, everyone. Until next time.